Nahai yang khum twi rwi tong. Rom phai camera. Rom de. Em te rom de. Chwng tak boro thalaina. Lama o. Lama tang khailaina. Oh, berai lainai. Berai na. Hingke harbura tabuk nailainai hai da. Mikhum chok rok bo kholwi nailainai. Hingke je nono nai tongnai nini viewers rokno kok sagari tamo kwchana muchung. Oh, amo hwnkha hwnkhe ang khe tini se first time vlog khaisio, bwswk khaya balok tongma bagwi ta hwnai. Sade. Sade. Aswk dini khlaiya balok tongma bagwi tini ani tesa video kwtal naiphijak di ani subscriber rok. Jotono no haino hai lamsok pijak kha ani vlog o. Jotono khulumbai kha ang amswk video khaya balok tongma bagwi. Nini vlog o ang bo iko lamsokjakno kwrwngjak. Tini ni simi kha ang video khaisinai tabuk berai gana harbura phasing kisa ha kuwak jaga ingo hwno nailaijak. हम दोनों अभी जा रहा है रास्ता देखने के लिए। Dangerous रास्ता। चलो। चलो। Mwkhwtwng kholainani, mikhum chok. Kwnwi ya white color. Ano nai, je chwngno nai tongnai rok hwnkha hwnkhe, ba, borok tini khe kwnwi no white color chumlaijak hinwi tira. Chwngkhe tabuk harbura kwkak phasing lama hamya amo phasing thanani hinwi naina hinwi ongkhorna nai tongo yang twi khe. Ee, bokhong kholangkha. O mayo, nasigra di bo khe buini swkang swkang thangjak. Dak dui harbura hamya phasing. Twmani nasik baidi. Ba, logi bo phailaijak. Ba, ba. Tukulaina hwnwi ongkhorkha. Tukudi, tukudi. Tukudi. Aro lama kakhlaijak. O, ang saka bo khe main road lama. Yango hwnkhe Mandai thangmani. Ih, ko bokhoro mikhum chok kholwi tongo. Je hacham chwng naina hwnwi phaimani tangno chwng phaidrop iko dak duo. Hwnkha hwnkhe iko yango o je naina hwnwi phaimani amo ongko main road ni lama, ayang saka o khe lama main road, khe yang tola khe twi omo pura lama kakhlaijak. Iko o jaga o ang tabuk sokpaikha gana o tesa, anta hwnna yang twi hwnkha hwnkhe bohut gari kotor kotor laio, ration rogo godown ni gari rok thango, hwnkha khe watwi wakha hwnkhe bohut ha kaklaio yang twi, hwnkha hwnkhe omo tei waisa watwi wakha hwnkhe teibo kakhlainai, ang saka twibo nokno phunuknai, bo bwswk jora twi kakhlaijak ang nokno phunukgano ani video o nai tongdi norok. O lama mar khe kuwakjak mar wng sukha na. Ei, yango bo tongo, wngkha labar bagan rok. Gari, ayang saka o gari lai tongo. Ang ayang saka twibo tabuk nokno phunugwi nai. Tabuk ani logini borok mikhum chok kholwi tongo, bo kholbai to, ang khe yango. Ei, go harbura phasing naina hwnwi. Mikhum chok kholmani bwswk mankha. Biko nai phunukla. Phunukla kon. Bokha ta noi ko mikhum chok kholwi phaidrop. Amswk mankha. Taga bono baja khai chanani. Baja pura plain baja, tomato kisa rwnai. Hingke thok kisa tongo, hingke thok baino baja khaiwi chakhum chakhum. Chal. Nasik baidi omono chwng naina hwnwi tak diporo hailaio. Nahagani sini daiblu sitramani. Nahagani ma tamang maikhe si logi phaiye nahari borok bo swlai bagsa. Sidi. Bin bumamo. Twi o mutu rwna hinwi twlang thang na kha deng bo. Wngkha hasidi. Thasingo gana o, oi ko gana o thangwi photo bujana thamsa hasi kere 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 khe kwlai phaio. Kiriwi khar hima phaisio ang khe. Amchwkha hasi pura phurui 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 khe phaio. Ang kiri suka amo kuwak da phaino hwno hwnwi pura. O agi o mura kuchugo nok tongmani nok bo kuwakna kiriwi kharwi thangkha. Abo hwngo leng suka. Ayang sino gana phaising ayang para buchuk ta ayango sok tongkha. Pura bong nokhla se pura kwrwikha, pura kakhlaimang kakhlaimang pura ses wngsukha amo. Kirijagwi pura o jagani nok nuk se thangkha, borok o jaga no hanya khaile se kalang hwnsu. Thalik rok kaiphu borok o jaga o, thalik bong thalik khe thalik nong ano. Watwi wama bai chawi himdi to thanglai sinai. Chwng ayang lama bo phunuknai. Chwng ta ayang saka kai di ma. Iko mo thaising chwng phaimani lama chwng tak saka kainai. Hacham kamani ba lengkha ta. Nasikla o hacham kakhlaijak mar hari ko. Bwsa jora twi kakhlaijak. Yang kha gari rok phai tongo. Nasikdi amswk khe lama kuakjak, yango gari rok lai tong tongo tabuk. Tanai sabo satung, satung chakjagwi tong tongo chwng. Tanai borok rok laijak gari. Tai bwswk amtwi hai khe ha kuagwi tongmai sinani oro. Watwi wakha ba paikha o lama tei kwrwikha yang twi. Tei lama rok yang twi tahnai ration rogo mairum thana phano tei thangmang alaka yang twi lama bo. Ekdin watwi thik khe phaikha khe kakhlai na bo. Hai yang dak do twi torma bo tor suka hwnkhe. Nasiri yang twi gari bo phai tongo iko. Yang lama bo kwkak gari bo phaijak. Tei koi bosor solinani amtwi hai khe mang. Oro muya iko naina rainai sing tabuk. Muya mo. Iko. KG 300 bo. Hwnkhe ta himwi thanai gari bai thangya. Gari maya hwnkhe. Hai auto aswk choli tongo da auto kwra. Khungsa mansi phai hwnkhe ta khancha. Oro koi KG oro jota? Kana? 3.5. 3.5 KG. Hwnkhe jeske phano 300 te khe ba, o, income la changkha. Hai pha kosto le tongo. Ta hai phan muya ma rutugu belai. Nakan. Hwnkhe bo gari maliya. Tabuk iko muya aro 3 KG tongo, 3 KG na. Hwnkhe 3 KG 300 te khe muya phalnai. Da kan do? Muya phalnai bo himwi thangkha, gari guro maliya tini bazar din ya phano. Tini khe tamjani gari bo maliya hwnkha bo muya phalnai bo himang himang. Bo tang mandai thana pu himwi se. Tabuk khe bo gari gara manjajaya. O gari rok bo nangphuru hwnkha khe thopsa phaigwlak. Beng twi thana ne? Phaima lama da thanai na onyo lama tei ang khe hwno onyo lama tei thalai seno sorok twi thaliya. Chalo. Beng twi kheto twi ya. Kheto twi. Pade, ajao. O khe para ni kheto, i yango hwnkhe para saka, chwng tabuk o para bising bising twi kheno thangsina, waisa kusu se yang twi phaijago. O kuwai naithok da? Naithok kha. Nai, nai, phule, phule na. O kuwai nang pura line, kotorma belai bai ako bai tongo na. Naithok tongo na. Omo khe sini roni ama soroni khum naithotok khe bubar barjak. Ang tabukno nogo sokpaikha, ta hwnai ani wngko video rok norok paisa nai tongmani. O, hambai, hambai. Ba, ani like khaidi, subscribe khaidi.